Scripture portion na passing na paklou kan the. Kum tina mei khou tei thuk liangmei tuang katu swna aniu guay khang sw ni. Asei tuang latduan nina, hymdaihmei khou gulihmei, gulihmei tuang pumc sw nimei aniu pang the. Taw dungc bammei pang, dungc bam guay aniu hymdaihmei pumc khou gulih nimei, gulih nimei nunc ni the. Hei zaeng khou ruina aniu main tuang theme tei aniu kani zay khou kalaihmei, aniu kalaihmei twmei hei kalai ni de. Kum si ka thuk liangmei khanai, nang asei zin zin za za na sw phay sw bammei ta nang kading na khou kalai ni de twmei tu sa bam nuh de, tiki kalai ngam mak ge. Ki tha, Bible khou thukna zauc kei mak khou, be transformed. Mei hei transform in the spiritual life. Bumaengh tuang lung khang aniu kalai pat khang de. Bumaengh kazauh kumna ki thu aniu kalai ngam mak ge. Asei zauzang bammei ta nang zauzang ni zang la. Puipu rui interrogation kum khang khou, o, hei zang la khe tw kan ni din si. Hei zaeng khou ruina mei ta thu, aniu police tuang interrogation dina ki thuk liangmei thu, bumaengh kazauh wet nai thu aniu kalai ngam mak ge. Bumaengh rui aniu ti ti kalai khang e. Kumsa aniu kalai nimei twmei hei transform into spiritual life. Mei bumaengh tuang panty kalai khang e. Greek lat khou zauc kei ngang khou metasematizo, change or restructure. Mei de. Mei luan zauc kei ngang khou, mei Greek lat khou sa bammei tu cho na, metasematizo twmei tuang latkaeng e zauc kei ngang khou change or restructure. Kalaimei, mei de, kasiam tun damei. Aniu maansei twmei thu, sw phay sw bu ni lungclou de. Kum si ki thu, scripture portion na passing na paklou kan the. Kum tina mei khou tei thuk liangmei tuang katu swna aniu guay khang sw ni. Asei tuang latduan nina, hymdaihmei khou gulihmei, gulihmei tuang pumc sw nimei aniu pang the. Taw dungc bammei pang, dungc bam guay aniu hymdaihmei pumc khou gulih nimei, gulih nimei nunc ni the. Hei zaeng khou ruina aniu main tuang theme tei aniu kani zay khou kalaihmei, aniu kalaihmei twmei hei kalai ni de. Kum si ka thuk liangmei khanai, nang asei zin zin za za na sw phay sw bammei ta nang kading na khou kalai ni de twmei tu sa bam nuh de, tiki kalai ngam mak ge. Ki tha, Bible khou thukna zauc kei mak khou, be transformed. Mei hei transform in the spiritual life. Bumaengh tuang lung khang aniu kalai pat khang de. Bumaengh kazauh kumna ki thu aniu kalai ngam mak ge. Asei zauzang bammei ta nang zauzang ni zang la. Puipu rui interrogation kum khang khou, o, hei zang la khe tw kan ni din si. Hei zaeng khou ruina mei ta thu, aniu police tuang interrogation dina ki thuk liangmei thu, bumaengh kazauh wet nai thu aniu kalai ngam mak ge. Bumaengh rui aniu ti ti kalai khang e. Kumsa aniu kalai nimei twmei hei transform into spiritual life. Mei bumaengh tuang panty kalai khang e. Greek lat khou zauc kei ngang khou metasematizo, change or restructure. Mei de. Mei luan zauc kei ngang khou, mei Greek lat khou sa bammei tu cho na, metasematizo twmei tuang latkaeng e zauc kei ngang khou change or restructure. Kalaimei, mei de, kasiam tun damei. Aniu maansei twmei thu, sw phay sw bu ni lungclou de. Kum si ki thu,